Malɛ ji̱ gɔal Kuɔth diaal, gua̱thnikun diaal tin te yɛn thi̱n. Ci nɛy ɛ ner kä ci nɛy ɛ ciöl jɔk, welcome. Kä ŋi̱i̱c ɛn dhiecdiɛn, kä cäŋ ɛn dhiecdiɛn, which is Thursday. Te kɔn kä ŋi̱i̱c ɛn bäkɛliɛn, ruac kɔn kɛ two witnesses, kiɛ neen da̱ŋ rɛw. Ca kɔn la̱t ruacni ti gɔw ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱diɛn kɛ neen da̱ŋ rɛw. Kɛnɛ gua̱a̱ ruacni go̱o̱ni tëë cɛ naŋ, ëë ca kɛ cieŋ ɛ jiäk kɛ jɛ, kɛ gua̱a̱ ëë ca kɛ näk kɛ jɛ, kɛnɛ gua̱a̱th ëë ca kɛ jiɛc kɛ jɛ. Ɛ walɛ ruac kɔn kɛ ɣöö thuɔ̱k cɛ ti̱em, kiɛ ti̱em thukä. Jɛ ruac kɔn kɛ jɛ kä ram mi bi bɛ la̱t kɔn ɛ Pastor Gatcut. Kä go̱o̱r ɣöö dee kɔn ti̱em, ciökɔ rɔm kɔn kɛ wi̱dan. Ciökɔ rɔm kɔn kɛ wi̱dan, dee kɔn ɛ jɛ kä Isaiah ciökɔ 40, bɛth ɛn 8diɛn. Larɛ jɛ nɛ kɛ thok Liŋli̱th ni ɣöö, "The grass withers, the flowers fades, but the word of our God stand forever." Ɛn ɣöö kɛn juaac bikɛ rɔl, kä bi gaani bikɛ thil kiɛ bikɛ pɛn, but kɛ riet Kuɔth bikɛ cuɔ̱ŋ mɛ pek ɛn dɔ̱diɛn. Ɛ thil guut. Kɛ gua̱a̱th ɛmɛ bä baba Gatcut, bɛ Jacob ɛ ben, bɛ kɔn bɛ la̱t ruac Thursday kä. Ɛn welcome baba. Delighted to have you here. Malɛ. Ca thiaŋ kɛ mal. Ji̱ Kuɔth. Cakɛ thiaŋ, cakɛ but, kä cakɛ bak. Larɛ yɛ mal mi di̱i̱t, kiɛ larɛ yɛ mal. Kä larɛ gua̱ndan ni Kuoth tha luaac mi di̱i̱t kɛ wi̱c cɛ kɔn yop kä cɛ kɔn gaŋ. Rɛy ni̱n juɔkä ti̱ti̱ canɛ li cop kä cäŋ ɛ. Lat kɔn thok Kuɔth ti gɔw cäŋ kɛ dhieec. Ti gɔw ti ca lat kɛ juɔk kɛ ni̱n di ci wä ti kɛ ti gɔw lo̱ŋ. Kä mi banɛ lat walɛ ni mi bä. Ba pa̱a̱r kɛ kɛ kɛn ti ci kɔn kɛ lat kɛ gua̱a̱th ti ci wä. Mi ruac kɔn kɛ kui̱dɛ walɛ, ruac kɔn kɛ ti̱em thukä, kiɛ thuɔk in ci ti̱em. Banɛ rɛy di ku guic. Duɔɔp dee ti̱em kɛ thuɔk ɔ. Mi thiec kɔn rɔ̱nɛ. Thuɔk Kuɔth tiam ɣɔw di. Lot ni ɣöö mi ti̱em Kuoth, mi bi Kuoth thuɔkdɛ bin ti̱em kɛ jɔak. Lot ni ɣöö tëëkɛ mi ci kɔn lɛt rɛy gua̱a̱ mɛ. Ɛŋu ci kulɛ kɔn lɛt ɔ rɛy gua̱a̱? Mëë ci kɔn lɛt rɛy gua̱a̱ ni kɛ nhiam ɛ kac. Kac i̱ Cɛytan ben kɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ya Adɛm pɛl rɛy kakä. Kɛnɛ ciekdɛ cɛ kɛ naŋ kɔɔrɛ. Kɛ ɣöö bikɛ liŋ ni ma latdɛ. Cɛ ɣɔw kɛɛliw cɛ bɛ naŋ kɔɔrɛ. Kɛ ɣöö jɛn ni min lätdɛ ro̱ŋ ni jɛn kä min lät Kuothɛ. So banɛ wä nhiam gua̱ndan kɛ laŋ kɛ gua̱a̱th mɛ. Laŋnɛ. Ɛ jɛn Kuoth Nhial kɛnɛ piny, Kuoth mi ci thia̱a̱ŋ kɛ kac lɔaac kɛnɛ päl dueeri. Ni la lɔc tɛth mi di̱i̱t kɛn thaak ɛmɛ. Thaak ci kam kɔmä kɛ ɣöö bak kɛ thuk ti gɔw ti ti bak kɛ lat. Kɛ kui̱ thuk min ci tim. Ɛ jɛn ji̱n Kuoth in thuɔ̱k kä tik, duŋdu ci ŋɔak diaal lɛt kɛ buɔ̱m lɛt kɛ kɛ nhɔk. Ɛn juc ɛ juc i̱ Cɛytan ɛ rɛy gua̱a̱ mɛ ciɛ juc kɛ ɣöö i̱ duuni ko̱r kɛ jɛ. Juc jɛ kɛ nhökdu min di̱i̱t in thil bäk. Nam ci tekɛ naath ti ca ruaacni ku liŋ kä ca kä guɔ̱ɔ̱r. Ɛn ci Yecu tim ɛ puc rɛy gua̱a̱ mɛ. Ɛn i̱ thuɔ̱k ɛmɛ cup nɛy diaal tin kɛn ni liŋ. Kɛ luaŋ bum kädu. Tini kɛɛl kɛ nɛɛku diaal tin bi liɛŋ gua̱thnikiɛn diaal go̱o̱li. Bikɛ bo̱th rɛy liɛŋdiɛn kä bi ti̱ti̱ jakä cup lɔɔcdiɛn. Bi thokdä lɛp kɛ min bi lat kɛ ɣöö bɛ wä kɔaa kɛ duɔ̱ɔ̱p lurɔ. Ɛn i̱ bo̱th nɛy rɛy thaani ti ci kam kuti kɛ ɣöö bakɛ thuk ti ti lat. Rɛyda kä bakɛ te rɛydu thi̱n i̱ ti diaal kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Ɛnɔnɔ. Amen. Yeah. Tok kɔn kɛ mi ni 17. Ya, thiec canɛ thiec rɔ wanɛ mɛ kɛn kɔn wä kɛ thiec mɔ. Tëë mi go̱o̱rɛ bi kɔn guic. Ya mi tim thuɔ̱k. Ɛn gua̱a̱th tim thuɔ̱k thi̱n ɔ. Ya bi dhil te duɔ̱ɔ̱r tɔ diɛn mi te thi̱n bi thuɔ̱k kulɛ wä jɔɔc. Mi ci thuɔ̱k thi̱n dee wamɛ. Dudu ma kany bä dee tim bä rɛy wamɛ. Ko kɛrɛ wutin bi lät a ko̱o̱ŋ rɛy wamɛ. Bi thuɔ̱k Kuoth go̱o̱r wä ba ŋa̱c a naath. Kä cɛ tɛn bä go̱o̱r jɛ ba kac dɛ bä ba ŋa̱c bä a naath. Kɛn tin kui̱r ɛn täämɛ rɛy wa. Kui̱r kɛ rɛy ji̱ ŋäthkä, kä kui̱r kɛ rɛy ji̱ wa diaal. Cɛ tɛn cuɔ̱ŋ nɛy ti ŋuan ɣöö thilɛ ɣöö Kuoth. Ɛŋu kulɛ te rɛy wa mi thilɛ ɣöö Kuoth? Ŋuani diaal ti dee kɛ rɔ pɛr kɛ cak. Ce̱tkɛ mi lat nɛy ti ŋuanɛ. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi dee rɔɔdɛ pɛr kɛ cak, mi pɛr ŋuani diaal rɔ kɛ cak. Ci canɛ kɛ nɛn bä. Ɛn ɣöö dee tekɛ ŋuani ti pɛr rɔ kɛ cak rɛy tëëk mi te kɔn thi̱n. Ɛn thuɔ̱k ɛn banɛ ŋa̱c mi ci Bayböl inyuɔth kɔn. Kä canɛ ŋa̱c kä Yecu Kritho ɣöö ti diaal cak Kuoth. Ti diaal i̱ guic kɔn kɛ ti cäŋ mi ci kɔn i̱ guic cak Kuoth kɛn diaal. Ɛn ɣöö ci thuɔ̱k Kuɔth i̱ cɛ i̱ dee ti̱em mi di. Kuanɛ rɔ mi thiec in thuɔ̱k Kuɔth dee kulɛ ti̱em mi diɛɛn rɛy ɣɔaa jiääk ɛmɛ. Tekɛ duɔ̱ɔ̱p mi guic kɔnɛ mi dee thuɔ̱k Kuɔth ti̱em kɛ jɛ. Thuɔ̱k Kuɔth mi ci bäkɛ ko̱r, cɛ bäkɛ buɔ̱m, kɛ ɣöö leny buɔ̱mdɛ buɔ̱m ɣɔaa ɛmɛ. Lätdɛ jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p nhökä, duɔ̱ɔ̱p päl pinykä, duɔ̱ɔ̱p luthkä. Kuël ti̱em i̱di. Ɛŋu dee kɔn ɛ ŋäc ɛmɔ ɣöö ci thuɔ̱k Kuɔth i̱ ci ti̱em? Ya, thuɔ̱k Kuɔth cɛ ti̱em min go̱o̱rä banɛ liŋ kɛ nhiam wanɛ mɛ banɛ kɔn kuën kä Nyuuth cio̱kä 14 bäth 6. Banɛ min ca lar kɔn thi̱n bi kɔn liŋ. Min ci Kuoth ɛ lar wanɛ mɛ. Nyuuth cio̱kä 14 bäth 6 jɛn ɛnɛ. Kä cua jääk nhial dɔ̱diɛn mi pär kɛ nhial nɛn, mi tëëkɛ thuk Kuɔth ti gɔw ti thil pek, ti bɛ la nɛy tin cam kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n, kɛ döt diaal kɛnɛ thuk duëli, kɛ thuk ti gööl kɛ nɛy diaal. Ya, canɛ nɛmɛ liŋ. Ɛ mi dee wi̱dan yic. Ɛn jääkɛ ci lɛ pär kɛ nhialɛ. Kä ti thuk Kuɔth ti gɔw ti lät naath ti thil do̱r kɛl wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kiɛ thok mi bi te ci min lat Kuoth ɛ cɛ jɛ cop. Ɛn thuk ti ca ka̱m kɔk ti ca ŋun ti ɛn ɣöö ba la̱t ni diaal kɛ thuk Kuɔth ti gɔw. Kɛ kɛn thuk ja̱a̱ŋni da̱ŋ diɔ̱k tin ca lar kä Nyuuth cio̱kä 14. Ɛn jääk ɛmɛ ɛ ca lar ɛn ɣöö pɛr kɛ nhial kä lat ɛ thuk Kuɔth ti gɔw. Ya, thilɛ jääk mi bi kɔn ɛ nɛ nhial mi la thuk Kuɔth ti gɔw. But kɛn thuk Kuɔth tin gɔw tin ba lat ɛ naath kɛn gua̱a̱th ti kɔn thi̱nɛ ba kä lat kɛ lua̱ŋ Kuɔth. Ɛn bi jaak Kuɔth na lua̱ŋ thi̱n kɛ jɛ kɛ yiëë. Bikɛ kɔn luak thi̱n kɛ latdiɛn kɔn nɛy ti lat kɛ thuk ti ti yɔ. Bi Kuoth kɔn luak thi̱n kɛ jaakɛ. Kä ŋo̱o̱ri ni kɛ nhial ɛ pɛ̈thdɛ ɣöö thuk ti bakɛ dhi lat kɛ pɛ̈th. Ɛŋu kulɛ tuɔɔk kɔ mi lat kɛ pɛ̈th kɛ jɛ mɔ? Ci gua̱a̱th in bi guut kɛ ɣɔw ci Kuoth ɛ ŋa̱c i̱ ci cop. Go̱o̱rɛ jɛ bikɛ dhil cop kɛ pɛ̈th rɛy wi̱i̱ni diaal. A ba liŋ bi raan cu mɛɛk kɛ jɛn bi Kuoth mɛk kiɛ bi Kuoth lɔk. Kɛn thuk ti ca thuk ti kɛ lat. Ca Jɔ̱ɔ̱n ca nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱r kä ciök 11 kɛ nyuuth ɛn ɣöö ba thuk Kuɔth ti gɔw nyɔk kɛ lat. Ɛŋu ci dueer kä thuk Kuɔth ti gɔw? Tëëkɛ mi ci dueer kä thuk Kuɔth ti gɔw. Kuoth cɛ thuɔk, cɛ ruacdɛ nööŋ rɛy ɣɔaa kɛ ɣöö ba bɛ lat kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ci wä kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p in go̱o̱rɛ ɛn ɣöö ba lat kɛ jɛ. Kuoth go̱o̱rɛ thuɔkdɛ ɛn ɣöö jɛn bi te nhiam kä ti diaal. Ni diaal in ŋa̱th kɛ Yecu Kritho bikɛ dhil jal rɛy thuk kä Kuoth ɛn cɛ rialikä kɛ ŋa̱thdiɛn kɛ Yecu Kritho. Ca bi liŋ ni ti lat kɛ ɛ naath thuɔɔkiɛn ti ci kɛn kɛ rialikä ti dee guɔ̱ɔ̱r. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ thia̱a̱ŋ kɛ yiey ti jiäk. Kɛn yiey ti jiäk tin ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n thia̱a̱ŋ. Lo̱k kɛn ɣöö dee thuk Kuɔth ti gɔw ti dee kɛ lat kɛ ɣöödiɛn. Thuk Kuɔth ti gɔw cikɛ tekɛ mi ci dueer thi̱n. Duŋ thilɛ mi ci dueer kä thuk Kuɔth ti gɔw, thilɛ mi dee nyɔk kɛ lat kɛ gua̱a̱th ti kɔn thi̱n. Dee cua jɛn duɔ̱ɔ̱p bi ca lat ɛn wal. Mëë ci kɔn a ŋa̱c, mëë ci kɔn a liŋ kɛ jɛ ɣöö ci Yecu ben wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ thuk Kuɔth ti gɔw. Kä cɛ kɛ ba̱ny naath ɛn ɣöö ba kɛ lɔ lat rɛy ɣɔaa kɛɛliw. Ɛn thok kä ca ben nyuɔ̱th Jɔ̱ɔ̱nɛ kɛn gua̱a̱th guut kä nɛmɛ. Ci Kuoth ɛ jek tëëk mi bi rɔ, mi ci rɔ thɔl kä thuɔ̱k ɛn lat kɛ naath. Kɛ ɣöö ba rɔ di dueeri. So ci Kuoth cɛ kɔn ka̱n ti̱ti̱. Okay, diɔ̱k tin dee nyuɔ̱th ɛn ɣöö a ruac Kuɔth cɛ tiɛm. Tëëkɛ diɔ̱k ti ca la̱th piny wanɛ mɛ ti dee nyuɔ̱th ɛn ɣöö ci ruac Kuɔth tiɛm. Kɛ ɣöö naath tin kuac kɛ Kuoth kä kuac kɛ thuɔ̱k ɛmɛ. Cikɛ ruac Kuɔth nhɔk. Cikɛ ruac Kuɔth luɔth. Cikɛ ruac Kuɔth liŋ. Kä ti̱ti̱ ci kɛn kɛ la̱th, ɛŋu ci kɛn ɛ kulɛ la̱th thi̱n ɔ? Lot lo̱ ci kɛn kɛ ŋa̱th kɛ thuɔɔk kɛn ti̱ti̱. Yɛn kɛ ɣän ci kɔn ti̱ti̱ ŋa̱th. A jɛn tekɛ kɔn rɛy Kuɔth ɔ. Ku ŋa̱th kɔn kɛ kɛn ti̱ti̱ kɛ thuɔɔk. Kuäran kä kɛndan, kɛn thuk Kuɔth ti cɛ kɛ rialikä. Cɛ kɛ nyuɔth kɔn kɛn duɔ̱ɔ̱p, cɛ kɛ nyuɔth kɔn kɛ jɛ mɛ kɛ ɣöö bikɛ kɔn rialikä. Kɛ ɣöö guut ɣɔaa ɛ beni. Banɛ kulɛ cuɔ̱ŋ mi di. Banɛ cuɔ̱ŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p in ci Kuoth ɛ rialikä. Banɛ thuk tɔk buɔ̱ɔ̱k kɛ jɛ ce̱tkɛ mëë te jaakɛ. Kä ruac Kuɔth ca lat ɛ wanɛ mɛ cɛ tekɛ ti ŋuan ti ci tuɔɔk. Bɛc bɛc ɛlɔ̱ŋ kä nɛy diaal tëë ca thuk kuäär kä Kuɔth ti gɔw tëë ca kɛ liŋ. Cikɛ cuuc kɛ guuridiɛn kɛ ruac Kuɔth. Ca kɛ cieŋ ɛ jiäk, cikɛ bɛc bɛc rut, nyin cuc kä diaal. Thilɛ mi dee kɛ pa̱a̱r kɛ jɛ, ɛn cuɔ̱c i̱ ci cuuc kɛ kɛ. Kɛ ɣöö juɔc ji̱ raar dhɔru. Ɛ thil duɔ̱ɔ̱r mi rɔmi. Bi riŋ ni kɛ tetku. Riŋ dɔɔr gua̱a̱th mi kui̱ci. Ca tha̱a̱ŋkiɛn yan rɛy kɔakni. Ti muɔl kɛ ni wäthkiɛn thi̱n, kä ca tha̱a̱ŋkiɛn cuɔth. Ca tha̱a̱ŋkiɛn moc kɛ tuany ni leyni. Kɛ ɣöö bi jiök ɛ cam. Ɛ tëk mi bec bec ɛ ni tëk kɛ gua̱a̱th i̱ da̱a̱n. Ci kɛn ram thi̱n. Duŋ mi kɛn ram thi̱n kɛ ŋa̱thdiɛn. Thilɛ mi dee cop kä kɔn in walɛ. An thuɔ̱k ci kɔn copɛ kiɛ gɔɔy ci kɔn copɛ. Jɛ kɔn dee mɛ cop. Ɛn dee kɔn Kuoth la tɛ̈th lɔaac kɛ kui̱ bum kädiɛn ni cɛ bum kɛ rɛy yieenkiɛn. Ɛn ɣöö bikɛ thuɔ̱k mɛ bi kɛn ɛ guɔ̱ɔ̱r. Kɛ loc ti bum kä thiɛk. Kä ci bath rɛy cuc kä mɛ bec bec. Mi ca kɛ nyier mɛn ni tin dieth kɛ kɛɛl kɛ kɛ. Lot ɛn ɣöö ni ci Yecu jɛ lar ɛ thuɔ̱k. Ɛn ɣöö bi dieth bikɛ te tɛr kɛ gaatkiɛn. Kä bi gaat tekɛ tɛr kɛ diethkiɛn. Ɛn i̱ cɛ tuɔɔk kɛn gua̱a̱th ëëdan. Mëë ci tuɔɔk kä French. French cɛ ruac Kuɔth cɛ lo̱k. Cɛ rɔ jak i̱ jak kiɛ jääk gua̱n jiäkni. Kɛ ɣöö bɛ la̱t ni min go̱o̱r gua̱n jiäkni jɛ. Cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö bɛ revolution la̱t. Revolution ni cɛ la̱t. Cɛ tom kä ɣöö tëëkɛ mi go̱o̱r ni jɛ mi dee la̱t ala mi gɔaa. Cɛ tëkdɛ kɛɛliw kiɛ buɔ̱mdɛ kɛɛliw cɛ tuɔm kä ɣöö bɛ ruac Kuɔth bɛ däk. Kɛn gua̱a̱th ëëdan. Ɛŋu cɛ lat ɔ? Ce̱tkɛ tin canɛ liŋ. Cɛ ruaacni Kuɔth cɛ kɛ waŋ. Kui̱c in nhiam kɛnɛ kui̱c in jɔak kä Baibol cɛ kɛ waŋ. Cia liŋ kuakɛt ni kɛ. Ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n lɔcdɛ tɛth ni diaal cikɛ muc thok kamnikiɛn kɛ ɣöö wa ruac Kuɔth jut naath. Pen na ciaŋ tɛth kä lɔaac. Cikɛ te piny wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cakɔ puɔ̱ny. Mɛni mëë ci Yiëë Kuɔth ben rɛydiɛn cikɛ rɔ jiɛc. Ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n ga̱a̱c kɛ mɔ ci tuɔɔk. Ɣäni kɛn gua̱a̱th ti kɔn thi̱nɛ. Wanɛ wä nhiam kɛn thuk Kuɔth ti gɔw ti ti. Cakɛ bi luäŋ kɛ gak. Ci cɛy-tan ɛ ɣɔn kɛnɛ jaak, kɛnɛ jaakɛ. Ɛn ɣöö dee kɛn ɛn ruac Kuɔth in ca yath piny wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dee kɛn ɛ bath. Kä dee kum dee cu thil ram mi kɛn, but ci thol. Cɛy-tan cɛ tekɛ lua̱ŋ. Cäŋ yak kɛ nɛɛkɛ ŋot dee cuɔ̱ŋ nɛ bum cäŋ yak kɛ kɔn. Rɛy ɣɔaa mɛ ti Kuoth kɛɛl kɛ kɔn. Puɔ̱ny in dɔ̱ŋ in go̱o̱rä bi kɔn wä thi̱n. A Kuoth ka̱a̱ŋkä min bärɔwdiɛn. Ka̱a̱ŋ bärɔwdiɛn ca lar kɔn wanɛ mɛ Kuoth ka̱a̱ŋkä min bärɔwdiɛn. Lot ɣöö mi dee ka̱a̱ŋ bärɔwdiɛn lot ni ɣöö te ka̱a̱ŋ ni kɔ̱kiɛn thi̱n. A tuɔɔk kä kɛl ɛ wäk ɛ ba kɛl. Jɛn bärɔwdiɛn ɛnɛ ba kulɛ Kuoth ɛ. Gua̱a̱th in ba Kuoth ka̱a̱ŋ in bärɔwdiɛn. Ɛŋu bi tuɔɔk ɔ? Ca wä bi kuäär ɣɔaa mɛ. Ba kuäär Kuɔth kɛnɛ Kritho. Lot nɔ ɛ duɔ̱ɔ̱r mi cua̱ŋ naath. Ɛn ɛmɛ kɛ ɣöö thilɛ mi ŋa̱ckɛ ɛmɛni kɛn ci Kuoth bä tëë tha̱a̱ŋdiɛn ti yic. Tin ci ruac Kuɔth nath tin ni ti yic, yic kɔn kɛ ɣöö ci kɔn ɛ guic. Ɛn ɣöö dee lɛ tekɛ duɔ̱ɔ̱r mi gäi naath mi bi tuɔɔk. Ca lar ruac Kuɔth in cuäŋ naath bi dhil ɛ thuɔ̱k. Ruac Kuɔth in cuäŋ naath ɛmɔ kɛ thuk Kuɔth, kɛ thuk kɛn kä ti gɔw ti̱ti̱. Cuaŋ kɛ naath kɛ ɣöö guici ji̱ cäŋ ci wee guici luɔtdiɛn i̱ thuɔ̱k mi dee cop lɔcdu. Te tha̱a̱ŋ nath la yɛ wi̱i̱ a päl ɣöö mi thil luɔt i̱ ciɛ mi dee. Mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Yɛn nɛy ti nyɛ cop lɔcdun. Ɛ capɛ ci Kuoth ɛ kɛn naath ɛ, capɛ gäi naath ɛmɛ, capɛ cuɔ̱ŋ naath ɛmɛ. Cuɔ̱ŋ ɛ thi̱n. Ci mi bi thuk cuɔ̱ŋnɛ ɛ cäŋ bä yaak bä. Lanɛ min ci Kuoth ɛ lar. Ni wä banɛ kuɔ. Banɛ kuën kä ji̱ Kolothi. Ciökä 1 bɛth 27. Ji̱ Kolothi ciökä 1 bɛth 27. Ɛŋu cɛ lar kɔn ɔ? Min cɛ lar kɔn ɔ wunɛ. Cɛ lar kä car Kuɔth ɛ ɣöö bɛ ta̱a̱dɛ nyuɔ̱th nɛɛkɛ. Jɛn ruac tilä mi cuäär naath, ɛ min cɛ rialikä kɛ kui̱ nɛɛni diaal. Kä ruac ɛ cuäär naath ɔ, ɛ ɣöö te Kritho rɛydun. Mi luni ɣöö bia tekɛ nyuak rɛy buɔy kä Kuɔth. Ca wee ɛn ɛ cuäär naath ɛ kɛn thuk Kuɔth, ɛn ɛ cuäär naath ɛ kɛ kɛn thuk kɛn kä tin ca ka̱m kɔn. Thuk kɛn kä te te rɛydan ti. Kɛ kɛn tin ca ka̱m kɔn. Kɔn ɛ ŋa̱c ci Yecu kɛ gua̱a̱th in bi ben. Gua̱a̱th in ba ka̱a̱ŋ in bärɔwdiɛn Kuoth kɛ jɛ. Bi Yecu kuäär ɣɔaa ba kuäärɛ. Kuanɛ wä kä kɛn ka̱a̱ŋ ni da̱ŋ bärɔw ti̱ti̱. Ku kɔŋɛ te wi̱ni dhin täämɛ. Kä kɛn ka̱a̱ŋ ni ti̱ti̱. Kɛn kɔn cop kä ka̱a̱ŋ bärɔwdiɛn. Te kɔn ka̱m ka̱a̱ŋ kä min bäkɛliɛn kɛnɛ ka̱a̱ŋ bärɔwdiɛn. Ɛŋu bi tuɔɔk ɔ mi wä gua̱a̱th ka̱a̱ŋ kä min bärɔwdiɛn mi wee wä cop? Lotdɛ ni bi Yecu luäŋ ɣɔaa mɛ kɛɛliw, nhial kɛnɛ piny ba duŋdɛ. Thilɛ dɔ̱diɛn mi bi ruec. Kɛ kuäär in bɛ jek kiɛ ruec in bɛ jek. Ciɛ ruec mi ba woc kɛ jɛ kä ca bi ka̱n rat dɔ̱diɛn. Ruec di mi bɛ ti thi̱n mi do̱raar mi thil pek. Bɛ ti thi̱n kɛnɛ ŋa̱a̱ni, bɛ ti thi̱n kɛnɛ nɛɛkɛ diaal kɛɛl. Nɛɛkɛ diaal tin ca jɛ ŋäth kɛ thuɔ̱k. Ɛn thuɔ̱k ɛ ci tiɛmɛ, go̱o̱r Kuoth ɛ bɛ dhil te rɛydan. Kuoth ci kɔn ɛ bi pal ce̱tkɛ min go̱o̱r kɔnɛ. Banɛ pal ce̱tkɛ min go̱o̱rɛ. Kɛ Kuoth cɛ kɔn ka̱m ti diaal cɛ kɛ nyuɔth kɔn kä Baibol. Mi tëëkɛ duɔ̱ɔ̱r mi te raar kä Baibol, ciɛ duŋ ŋäth kä min go̱o̱r Kuoth ɛ. Go̱o̱rɛ jɛ bi kɔn thuk Kuɔth thuk gɔw, bi kɔn kɛ nyɔk mi diɛny kɔn kɛ kɔn ji̱ ŋäth kä diaal. Banɛ wi̱dan luɔc kä thuk Kuɔth thuk gɔw. Banɛ kɛ kuɛn. Ci kɔn bi kuɛn i̱ kui̱ kɛl kä Baibol. Kɛn kui̱ diaal in te kä Baibol tëëkɛ ti ca lat ni kɛ kui̱ cɛ wal. Ŋot ɛ kɛn tha̱a̱ŋkiɛn ni jɔɔc. Bikɛ kulɛ jɔɔc kɛ gua̱a̱th ɛ wä kɔn thi̱n. Kɛ gua̱a̱th ɛ bi ben kɛ Yecu. Ɣän i̱ luɔcnɛ wi̱dan kä Baibol. Ka̱ŋä jɔk ɛmɛ cäŋ ɛn ba Kuoth. Ca bi Kuoth ɛn ɣöö bɛ lɛ tekɛ ram mi thiec Kuoth thiec lɔc ti kɔc. Ci Kuoth bɛ lukdɛ bɛ cu yiath piny, bɛ nɛy tin ci kään bɛ kɛ cu ŋa̱c, bɛ nɛy tin kään kään bɛ kɛ cu ŋa̱c rɛy luɔkdɛ. Min cɛ luk banɛ wä kä cio̱kä 11 kä Nyuuth bäth 15. Kɛ go̱o̱rɛ i̱ tet mi dɔ̱ŋ la kɔn a jäny kɛ ɣöö dɔ̱ŋ la kuän ram min lɛl tekɛ ŋa̱t di. Go̱o̱rɛ jɛ bäkɛ ku kuän kɛn mɔ cɛ jɛ ku. Wanɛ mɛ kä bäth 15, banɛ ka̱n bäth 15 kɛnɛ bäth 18. Kɛ bäth 16 kɛnɛ bäth 17. Ruac kɛ kɛ kui̱ ɛldɛri tin pal kɛ Kuoth kɛ wäär kɛnɛ cäŋ tin ca rɔ yor piny nhiam Kuɔth. Lɛr kɛn Kuoth a lɔaac kɛ tin diaal tin ci Kuoth kɛ lat. Ci kɔn kɛ bi kuɛn, banɛ kuɛn in bäth 15 kɛnɛ bäth 18 kɛ 19. Cɛ lar inɛ kä bäth 15. Kä cu jiäk nhial in bärɔwdiɛn ka̱a̱ndɛ Kuoth. Cuɛ tekɛ jɔw mi di̱i̱t nhial wëë i̱, ci kuäär ɣɔaa a kuäär kua̱ra ni Kuoth kɛnɛ Mɛthayadɛ. Kä jɛn bi ruec amäni cäŋ kɛl. Kuoth kɛnɛ Kritho kɛ kɛl. Ce̱tkɛ min ci kɔn rɔ ŋi̱eec kɛ jɛ kä Baibol. Thilɛ kɛ dääk. Mi tëëkɛ ram mi ca rɛɛdɛ kä ɣɔn kɛ dääk bikɛ a go̱o̱l. Ya, lot ni ram mi ce̱tkɛ nɔmɔ cɛ go̱o̱r ɣöö kɛn thok Kuɔth ti gɔw. Cakɛ bi liŋ kɛ luɔtdiɛn. Ce̱tkɛ min ci Puɔl a lar in wun ɛnɛ mi ram mi lat mi gua̱c kɛ thuk Kuɔth ti gɔw ti ca lat ti. Lot ni a biɛt kɛ kiɛ ɛ lam tekɛ jɛ. Ɛn thuk Kuɔth ti gɔw ti ca kam kɔn ti ɛ Kuäär ni Yecu Kritho. Ya, cikɛ thuk ti tekɛ diw. Yecu ca Kuäär. Ba Kuäär kɛ gua̱a̱th in ba ka̱a̱ŋ, in ba rɔwdiɛn, in ba Kuoth, ɛ jɛ Kuoth. Bi Yecu bi dhil ɛ Kuäär, kɛn Kuäär ɛ thil mi dɔ̱diɛn mi bi ɛ woc kä jɛ. Ɛ jɛn mi bäkɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɣöö bɛ ɣɔw mɛ bɛ ben kän. Bɛ ben kän kɛ duɔ̱ɔ̱p mi bɛ ben kän kɛ riɛmdɛ. Ɛ tëkdɛ thok kɛ kui̱dan. Kɛ yɛn nɛy ti te rɛy kän kä Kuɔth. Bia ka̱n mi jɛ kɛ ŋa̱th ŋäth yɛn Yecu. Jɛn min bä jɛ kɛ bä. Thilɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn mi bi kɔn jɛ ka̱n ɛmɛ. Manɛ jɛ kɛ Yecu Kritho. Kä bɛth in wal bädäkdiɛn jɛn in cu dör ŋɛɛny. Kä cu waŋ lɔaacdu ben. Gua̱a̱th in ba luk ni nɛy tin ci liw. Kä ci gua̱a̱th ben min bi cool ni ja̱a̱ŋku ni göök nɛy tin ci lɛy. Kä nɛy diaal ti luɔth kɛ ciötdu, nɛy tin tiɛtni kɛnɛ nɛy tin di̱t, nɛy tin tiɛtni kɛnɛ nɛy tin di̱t. Kä ci gua̱a̱th ben min ba däk ni nɛy tin ca wä wä däk. Ya, mi wä kɔn wä kɛn ɛmɛ ca wee ci dör ŋɛɛny. Ɛŋu dee kɔn luäk kɛ jɛ mɔ ŋɛɛny dör nɛmɛ? Tëëkɛ mi guic kɔnɛ ɛ ŋɛɛny kɛ dörɔ. Kä ŋɛɛny kɛ kɛ ŋa? Ŋɛɛny kɛ Kuoth. Kuoth jaani nhial. Dör cikɛ ŋɛɛny. Cikɛ ŋɛɛny kɛ ŋa? Cikɛ ŋɛɛny kɛ ji̱ ŋäth kä Kuoth tin te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛn gua̱a̱th bi ŋɛɛny kɛ dörɔ, ɛ jɛn gua̱a̱th in ba Kuoth ka̱a̱ŋ ɛn bärɔwdiɛn. Kɛ ŋu? Kɛ ɣöö jɛn gua̱a̱th in bi waŋ lɔaac Kuɔth. Kɛ ɣöö min bɛ luk luk. Bi luk nɛɛni tin ci li̱w. Kä bi gua̱a̱th ben. Kɛ ɣöö bi göökɛ ti ca näk kɛ kui̱ ciötkädɛ bɛ kɛ dhil col. Ɣän i̱ ɣɔw bɛ dhil ŋa̱a̱ny kɛ kɔn. Luɔ̱ŋ ŋotdɛ cuanɛ ŋa̱th päl ci kɔn cäŋ in di ŋa̱a̱ny kɛ ɣɔw ci kɔn ɛ ŋa̱c. Duŋ banɛ kɛ ŋa̱c kɛ ŋutkiɛn tin bi kɛn kɛ yuɔr piny kɛ kui̱ nɛɛni tin ci Kuɔth. Bi kɔn a ŋa̱c kɛ ɣöö tëëkɛ ti bi kɛn kɛ la̱t ti ci wä kɛɛl kɛ ŋut tin ci Kuoth kɛ rial kɛn kɛ guir ni cä kɛ ɣɔaa. Ɛ mi ce̱tkɛ nɔmɔ bɛ tuɔɔk. Mi ci Kuoth tekɛ waŋ lɔaac, ɛn Kuoth bɛ wä dhil luk. Kä luk ca tok nɛy tin ci li̱w. Mi bi Kuoth na luk, amäni nɛy tin ci li̱w. Ban ɛŋu bi ɛ kulɛ la̱r kɔn nɔ? Ko ruac kɔn bä ɣöö nɛnɛ tëë nɛy ti la li̱w kä bi wä nhial. Thil ram dee wä nhial a ka̱n kɔn luk. Ko min ci Yecu jɛ lar. Ram wä tim. Dut nɔ bɛ nyuur kɛɛl kɛ jɛ wi̱i̱ kɔam kuäär kɛnɛ. Mi ka̱n kɔn luk ci kɔn dee cu ŋa̱c canɛ tiɛm. rɛy ŋäthkädan. Ɛni banɛ min ci Kuoth ɛ lar bi kɔn dhil diɛt liɛŋ kä Baibol. Ci kɔn bi car ɛn ɣöö mi liŋ kɔn ɛ käraadädiɛn ni cɛ lun ɣöö duŋ Kuɔth mi tëë kä Baibol liŋɛ. Ko ba duŋdu mi bi ji̱ kɛn. A kɛn ti diaal ni ci kɛn ti cikɛ tuɔɔk. Cɛ kath in dɔ̱diɛn lar in ɣöö nɛnɛ nɛy diaal, nɛy tin luɔth kɛ ciötdɛ. Nɛy tin tɔ̱a̱ni kɛnɛ nɛy tin di̱t. Nɛy tin tekɛ luth rɛy Kuɔth. Bi gua̱a̱th ben. Bɛ puc kɛ kui̱diɛn wä bikɛ ta̱ lɔaac jɛ kɛ Kuoth. Ɣɔw tëëkɛ ji̱ däkä ti däkä. Cɛ pac tuɔɔk in wä ɣɔw ba däk. Ci kɔn min ci kɔn liŋ i̱ ca lat ɛ French ci kɔn liŋ. Ni ca lat ɛ French ci kɔn liŋ, ɛŋu cɛ lat ɔ? Ci mi cɔal i̱ revolution ki tuɔɔk ki rual. Cɛ tuɔɔk. Go̱o̱ri jɛ duŋ Kuɔth. Ca bi dhil lat kɛ duɔ̱ɔ̱p lat jɛ mɔ. Cɛ go̱o̱ri bɛ nɛy diaal. Bɛ kɛ moc kɛ rik ni ti ŋa̱th kɛ Kuoth. Kä kɛnɛ dee go̱o̱ri pa̱ny naath bä kärɔ. Mɛni ruac Kuɔth. I̱ ci Kuoth ɛ ka̱m naath ba kulɛ kuɛn kä ba guɔ̱ɔ̱r kä ba liŋ. Cɛ yar bä. Ɛn in ni ci French a lat ŋot kɛ mi bɛ tuɔɔk. Kä ri̱c in jɔak. Min bi Kuoth ɛ ben kɛn. Rɛy rikni tin bi tuɔɔk. Kɛn gua̱a̱th mi bɛ tuɔɔk ɛ tëk kɔn kiɛ ci kɔn tëk. Ya dɔ̱ŋ ci ri̱c dɔ̱diɛn bi naŋ. Cɛ bi bɛl. Dɔ̱ŋ mi ci ri̱c ti kɔn thin ɛ bɛl. Mi kɔn ŋa̱c Kuoth. Go̱o̱rɛ jɛ kɛn thuk ti ti ba kɛ dhil cop kɛn i̱ diaal. Cum nikɛ wä latkɛ, kä bakɛ lat. Kä bi ni diaal in kɔŋ bi kɛn kɛ lat. Bi guut gɔaa bi kulɛ ben. Kä bɛth in wal bäŋuandiɛn. Min cɛ lar kɔn ɣöö nɛ. Bɛth in wal bäŋuandiɛn ruacɛ. Ca luak Kuɔth lɛp ro̱o̱l nhial. Ci Jɔ̱ɔ̱n ɛ nɛn. Nɛ ca luak Kuɔth nhial lɛp ro̱o̱l nhial mëë ci Jɔ̱ɔ̱n ɛ nɛn. Cɛ thanduk lueek, cɛ thanduk ŋuɔ̱t ni Kuɔth cɛ nɛn, thanduk mat ruac Kuɔth cɛ nɛn. Thanduk mat kɛ ruac Kuɔth ëë ca nyuɔ̱th Jɔ̱ɔ̱n a thuɔ̱k. Cɛ tekɛ ni thanduk mat kɛ ruac Kuɔth ëë ca ka̱m Moses. Kä lueek Kuɔth da̱ŋ wäl tëë ca la̱th kä thanduk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, kä thanduk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛ kɛ lueek Kuɔth tin te kä thanduk ro̱o̱l nhial. Thilɛ kɛ dääk. Kɛ lueek ro̱o̱l nhial kɛ lueek wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛŋu kukɛ lɛ thil dääk kɛ jɛ mɔ? Ya, cikɛ dee mi tekɛ dääk ɣöö kɛ nɛy tin te ro̱o̱l nhial kɛ nɛy tin te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ nɛ Kuɔth. Bikɛ dhil ruac kɛ ŋut ti bi te nhial kä bi te piny. Kä bikɛ thil dääk kɛn ŋut tɔ. Mi ca kɔn ka̱m kɔp in diɛn ɛ Kuoth. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n wanɛ mɛ. Ɛ ɣöö ci kɔn bi coth kɛ duɔ̱ɔ̱pdan. Mi banɛ carɛ kɔn ɛ ciɛ min ci Kuoth rialikä jɛn. Moses ci Kuoth ɛ ka̱m lueek tëë cɛ gɔ̱r ɛ jɛn kɛ yatdɛ. Ci Kuoth ɛ jiök bikɛ la̱th kä thanduk. Thanduk ëë cakɛ la̱th thi̱n. Tekɛ thi̱n mɛn täämɛ ɛ cäŋ ji̱ kɔn nɛ. Ɛn thanduk lueek ni mëë ca tɛt piny kɛ da̱k Jerusalem. Dee kɔn jek jɛn thanduk kɛ ca tɛt piny kɛ. Ŋut ti nyuun wi̱c nɛɛni ti ŋuan ti ca ŋut gɛr. Kɛ ŋut ti ci Kuoth kɛ la̱t Moses. Ɛn ɣöö ŋut ti bikɛ gɔ̱r. Lot dee gɔ̱a̱r kɛ kui̱ lat ruac Kuɔth. Kä bo̱o̱th palä. Kɛnɛ thop in thop kɛ muc. A kɛn Yecu ni bɛ. Lat kɛ tɔ diaal tɔ. Kɛ min ci Kuoth a lar i̱ bɛ lat kɛ Yecu Kritho. So, ci mëë ci Kuoth a lar i̱ bɛ lat kɛ Yecu Kritho. Cɛ tok kɛ mi tok kɛ jɛ kɛ ley. Ram mi ci duer bɛ ben kɛ ruath dɛɛlɛ kiɛ nac dɛɛlɛ kiɛ guuk kiɛ thɛk. Ya, ba bɛ luɛl duer kɛ. Duŋni kɛ gua̱a̱th i̱ kɛn Yecu ben luɛl kɛ duer nath kɛ näk leyni kɛnɛ diit. So mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ mëë ci gua̱a̱th cop kɛ ɣöö ci Yecu puɔ̱nydɛ ben kɛn ŋut tëë ca ka̱m Moses. Cikɛ dee ŋot kɛ mi lɛt kɛn. Ku ci gua̱a̱thdiɛn thuɔ̱k. Mëë liepkɛ cɛ thuɔ̱k ci cop. Ci Yecu ben. Ram mi bi na kɛn kä kɛɛl kɛ riɛmdɛ. Ci mi bal lar run ni diaal. Nyuth Baibol kɔn gɔaa. Mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Kä dee cop lɔcdan. Kä tin ca lat kä Baibol ce̱tkɛ tin tekɛ kä Ibru. Cɛ thuk kɛ lat. Ni ji̱ Kuoth a lat. Kä thuɔ̱k. Ɛn verse 19 mɛ, tëëkɛ ti ŋuan di ci tuɔɔk. Mëë ca luak Kuɔth lɛp, tëë ca nyuɔth Jɔ̱ɔ̱n ti ci nyin ŋuan cikɛ tuɔɔk. Cɛ tekɛ yiël, kä cɛ tekɛ wuɔw mi di̱i̱t, kä cɛ tekɛ maar kɛnɛ lat piɛny kɛ nhial gui̱ni mi di̱i̱t. Ya mi guic kɔn wä wän tɛmɛ ni mɛ. Tëëkɛ ti lɛt ti moc kɛ na rik. Kui̱ ɣɔaa dɔ̱diɛn. Kä dɔ̱ŋ thil kui̱ ɣɔaa dɔ̱diɛn ŋut thi̱n. Ani mi canɛ liŋ mi ca kɛ kulɛ lath rɛy jɔam. Mi kan kɛ lath rɛy jɔam bikɛ tin kɛn ta̱a̱diɛn bikɛ ciɛ ti kɛn tuɔɔk. So tɔ̱tɔ̱ cikɛ tuɔɔk. Kɛ lip mi ca, kɛ mi ca nyuɔth Jɔ̱ɔ̱n. A luɔt dääk mun ni mɛ. Ŋut tëë ca gɔ̱r Kuoth jɛn kɛ yatdɛ. Kɛnɛ ŋut tëë ci Kuoth Muthɛ jiök gɔ̱rkɛ. Ya, tekɛ kɛ dääk mi di̱i̱t. Kä kɛn diaal tekɛ kɛ cäŋ lɔ̱ŋ kä ni, kä tekɛ kɛ luëk. Kɛ ɣöö luëk kɛ nɛy tin la̱t kɛ ti cien tɔ̱tɔ̱. Mi wä kɛn kɛ wä la̱t kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ci bä wä kɛɛl kɛ min ca la̱t kɛ ɛ Moses. Lot ni wä ba duer. Jɛ mi li̱w kɛ gaat Aaron da̱ŋ rɛw. Kɛ ɣöö cikɛ wä ka̱n ni mac kɛ wi̱cdiɛn mi ci kɛn dee waŋ wäl in kurkur. So lun ni ɣöö ci waŋ lɔaac Kuɔth cɛ tuɔɔk manɔmɔ. Ŋut Kuɔth dee gɔ̱r jɛn la ka lath kɛ rɛy thindukä mi ci Kuoth Muthɛ jiök rial ni thindukä bi lueek lath thi̱n. Ŋut tëë gɔ̱r Muthɛ kɛ riet tëë ci Kuoth kɛ ka̱mɛ la ka lath kɛ gek kä thindukä. So kɛn rɛw ti̱ti̱ banɛ dääkdiɛn ŋa̱c kɛ mi ce̱tkɛ nɛmɛ. Kɛn ŋut tëë lath kɛ gek kä thindukä ti. Ya, cikɛ ŋut ti bi ŋot thi̱n a wee wä nhiam. Bɛ tëë mi bikɛ ben ka̱p cuɔ̱ŋ mi wä Yecu wä ben. Bi la̱t yɛn rɔ ka̱p cuɔ̱ŋ. So ci kɔn ŋot kɛ kua̱r pal kä ti nak kɛ det kɛnɛ tut ɣɔɔk kiɛ kɛ diit. Wanɛ mɛ banɛ ben kä Kä luk in ba luk nɛy diaal. Ɛŋu ba luk nɛy diaal ɛ Kuoth ɔ? Thilɛ gua̱n luɔk mi dee tet, mi dee na luk, mi dee na luk ɛ ca̱rɛ, thil mi ca lath piny. Ya Kuoth tëëk ŋut. Kɛn ŋut diaal ti lɛt kɛ na ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n tuɔɔkä kä Kuoth. Kɛ ɣöö ci na te ŋäc kɛ luëë Kuɔth. Ci raan ŋut kɛ ku bi rep cɛ kɛ mat thi̱n. Tëëkɛ ŋut Kuɔth ti cɛ mat kä ŋut kɛ, kɛ ŋut ti cɛ pa̱raar. Lunu raan go̱o̱ri ni ciaaŋdɛ kärɔadɛ. Ɛn banɛ ŋa̱c kä luk Kuɔth, kɛn ŋut Kuɔth kɛ kɛn din ba luk kɔn. Thilɛ mi dɔ̱diɛn mi bi Kuoth kɔn luk kɛ jɛ go̱lkä. Ba kɔn luk kɛ kɛn luëëk ŋut ti da̱ŋ wäl. Gua̱n jiäkni tɛɛrɛ ko̱r kɛ kɔn. Lo̱k kɛ duŋ Kuɔth. Kä min lo̱k kɛ lo̱ŋ kä duŋ Kuɔth. Kɛ luëëk Kuɔth da̱ŋ wäl. Ɛŋu kuël lo̱k luëëk Kuɔth da̱ŋ wäl ɔ? Luëëk Kuɔth da̱ŋ wäl. Gaŋ tin kɔn rɛy kɛn kä Kuɔth. Kɛ ci kɔn bi ka̱c raar. Kä cieŋ ɣɔaa. Kä cieŋ Kuɔth guɔ kɔn kä cieŋ ɣɔaa. Banɛ dhil guɔ̱ɔ̱r ni cieŋ Kuɔth. Ŋut Kuɔth da̱ŋ wäl, luëëk Kuɔth da̱ŋ wäl nyuɔ̱th kɛn kɔn jiɛɛdan. Ɣöö ci kɔn ro̱ŋ ɣöö dee kɔn tëk mi do̱raar jek. Kä ci kɔn kɛ lua̱ŋ kɛ yio̱w. Wi̱nit banɛ kulɛ wä thi̱n kä banɛ ka̱n tëë kɛ jek. Banɛ wä kä path baaŋ Kuɔth. Päl dueeri nhɔk kä Kuɔth baaŋ kä kɔn. Mi canɛ wä thi̱n ŋu banɛ jek ɔ. Banɛ puɔth kɛnɛ kɔc lɔaac banɛ kɛ jek. Kɛ ŋu? Kɛ riɛm Yecu Kritho. Ɛŋu bi kɔn kulɛ lɛl ɛ kɛ banɛ tɔ̱tɔ̱ jek kɛ jɛ? Ɛ ŋa̱th. Ŋa̱thdan kɛ Yecu Kritho bi Kuoth tekɛ kɔc lɔaac kɛ kɔn kal kɛɛli kɛ ŋa̱th. Kä bi Kuoth kɔn moc kɛ lua̱ŋ mi bi kɔn yop ŋut Kuɔth. Ko ban bikɛ ciaŋdan cu rialikä, bi ciaŋdan cu kɛɛl kɛ päl dueeri nhɔk kä Kuɔth kiɛ kɛ Kuɔth baaŋ Kuɔth. Ya tëëkɛ kɛl mi a wanɛ mɛ mi go̱o̱r kɔn ɛ bi kɔn ɛ ŋa̱c. Kɛ nhökdan kɛ Kuoth. Ca wä nhök mi nhɔk kɔn Kuoth. Nhökdan kɛ Kuoth ɛ jɛn banɛ yop ŋut Kuɔth ɔ. Mi thilɛ rɛydan nhök kɛ Kuoth, ci kɔn ŋut Kuɔth dee met yop. Ba kɔn luk kɛ ce̱tkɛ min ca lar kä Jemɛth ciök 2 bäth 12. Mi kɔn kuën kä Nyuuth ciök 12 bäth 17. Thiecdan dee kɔn thiec kɛ jɛ ɣöö nɛ. Kɛ ŋa̱a̱ni la dhɔp gan Kuɔth tɔ tin tɛɛr Cɛytan kɛ kɛ. Kä ŋu gaak Cɛytan mɔ kɛ kɛ kɛn dhɔp gan Kuɔth tɔ̱tɔ̱. Thiec rɔ kä bä rɔ thiec. Ɣän ta̱a̱ rɛy gan Kuɔth, rɛy duɔth, ta̱a̱ rɛy gan Kuɔth, duɔth gan Kuɔth. Kiɛ cieŋ ti thi̱n. Kä ŋu jakä kɛ ɣöö bä te rɛy Rɛy duɔth kä gan Kuɔth ɔ. Kä ŋu pen ɣöö dee ti thi̱n kɛ jɛ mɔ. Ya, kɛ thuɔ̱k. Tëëkɛ ti dee kɔn pin ti ce̱tkɛn tɔ̱tɔ̱, kä tëëkɛ ti. Tëëkɛ mi dee kɔn pin mi ce̱tkɛn tɔ̱tɔ̱. Duɔth gan Kuɔth ti min tɛɛr cɛy-tan kɛ kɛ, ɣöö yuɔp kɛ ŋut Kuɔth, kä ŋa̱th kɛ Yecu. Ta̱a̱ rɛy nɛɛni tɔ̱tɔ̱. Ti go̱o̱r ɣöö bi ŋut Kuɔth yuɔp tɔ̱ kɛ ŋa̱th kɛ Yecu. Mi ta̱a̱ rɛydiɛn. Lot ni ci gua̱n jiäkni, ci gua̱n tɛɛr Kuɔth cɛ bi päl. Kä mi te yɛ rɛydiɛn cɛ yɛ bi päl. Ku cɛ jɛ go̱o̱r ŋuan jiäkni ba min go̱o̱r Kuoth ɛ ba la gua̱thdɛ. Ɛn gua̱n jiäkni te rɛ kɛ kɔn kɛ kui̱ ŋun Kuɔth da̱ŋ wal. Ya kɛn ɛ Kuɔth ca lɛy ti bä kɛ kɛn ɛ tet kɛ ruɔt kä kap kɛ ŋuɔ̱t Kuɔth. Kɛ nin Yecu. Ciökɛ 14 bäth 12. Ya, kä ŋu mi canɛ kɛ kuluk kɛ ŋut Kuɔth. A ci kɔn kɛ gɔ̱r. Dee Kuoth laŋdan liŋ kiɛ cɛ dee liŋ. Dee maran gɔaa kɛ Kuoth kiɛ cɛ dee gɔaa. Ya, mɛnɛ kuën kä Proverb ciökɛ 28 bäth 9. Ruac pɛlɛ. Ruac pɛli. Ciökɛ 28 bäth 9 ɛ jɛn inɛ. Ram ci ŋuɔ̱t luth ni palɛ bä ca jɛ lo̱k. Dodo ɛŋu dee lo̱k paran? Ca wee ram thil luth kɛ ŋut Kuɔth. Kuoth thilɛ ŋut da̱a̱n ti cɛ kam kɔn, cɛ kɔn kam lueek ŋun da̱ŋ wäl. Cɛ kɛ tok kɛ ɣöö cɛ ɣɔw cak. Tok kɛ kɛn mëë cak nhial. Mëë cɛ ɣɔw cak cɛ kɔn kam kɔpidiɛn kiɛ thuridiɛn. Cäŋ canɛ kɛ lɛ ben bath kɛ dual ca kɛ tɛt piny. Lunu kɛn duee Kuɔth kɛ nyiŋ rol nhial. But ca kɛ kam ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n bä. Ko rol nhial kɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n ruac kɛ Kuoth. Kä kɛn ŋut da̱ŋ wäl ti ruac kɛ tɔk. Kɛn wi̱i̱ ti di̱t ti ti kiɛ rol ti nan nan ti nan kamdiɛn ti ruac kɛ kɛn duee da̱ŋ. Duŋ guɔ̱ɔ̱r kɛ kɛn duee da̱ŋ wäl ti. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r kɛl wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mi ci dee wä kɛɛl kɛ min ci Kuoth a lar. Ɛn täämɛ ni mɛ banɛ laŋ. A jɛn kuäär kua̱ri kɛ ruec ruec ni Kuoth mi ci thia̱a̱ŋ kɛ kuac lɔaac kɛnɛ päl dueeri. Riet diaal ti cak kɛ liŋ ti kɛ kui̱ tim ni thukä. Min ci kam ɣɔw. Ŋäcnɛ yɛ kuäär ŋu bɛ tim. Bɛ tim kɛ ɣöö thuɔ̱k ci nööŋ rɛy ruaacɛ. Ci jɛ lar ɛ ji̱n ɛn ɣöö gua̱a̱th mi ci riet ku naŋ thi̱n. Ci kɛn ɛ luny jɔk baaŋ. Ɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Cɛ bi mɛ loc kä ji̱ baaŋ bɛ loc jɔk kɛ naath ti ŋuan ti bi lath ti bi kɛn. Kɛ ŋa̱thdiɛn kɛ Yecu Kritho. Ɛn i̱ bo̱th nɛɛku diaal cin liɛŋ. Kä lany amäni nɛy ti pi̱i̱l wä jek tɔ̱ kɛ gua̱a̱th in dɔ̱ŋ. Bo̱th kɛ gua̱thnikiɛn diaal go̱o̱li. Lɛn i̱ loc tɛth Ku cukɛ kam riet ti pi̱thkɛ kä kɔ buɔ̱m kɛ kɛ. Ni kam liak kä ci ni kam puɔ̱ny ti ni ti diaal ci Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Inɔ.